Di kisah para rasul nyoe, nyang peurtama lôn deungoe surah daripada gurée-gurée, nyang keudua lôn baca. Lagée nyan. Soe-soe nyang payah tablokir lom, peugah aju. Bék tamah-tamah dosa. Sayang lôn keudroe lôn bagi lôn blokir, sayang lôn. Ketika hana lôn blokir, neulanjutkan aju-aju dosa nyan. Ubé-bé mantong tronton. Ha, neugulam. Karena udeb nyoe kon donya nyoe sagai. Kon bak binéh laôt nyoe sagai udeb nyoe. Udeb nyoe na alam laén daripada alam donya nyoe, ha. Na alam barzakh, alam barzakh, óh lheueh nyan geubangkét, na yaumil mahsyar singoh uroe kiamat. Di lhée boh keuhidupan. Hati-hati, beuh. Ha, hati-hati. Ha, bék enteuk neupike, alah Imran peue na urusan ngon jih. Jih meuseumayang tan meujak beuet tan takheun ju beurangkapeue. Ha, lalu lôn ceurita keu tanyoe. Tingkat Nabi Daud hana ampôn dosa, peulom droe neukheun ju keu lôn beurangkapeue. Ilôn hana kheun keudroe sabab. Lagée nyan. Tiep-tiep layeue rakan-rakan, nyoe akun baru. Tiep-tiep layeue akun baru, nak jeuet takomunikasi. Nyoe bak binéh laôt siat, jak ba aneuk miet hana jak sikula kan, bék keudroe jak meu'en sidroe, tadampingi lé geutanyoe aneuk miet. Ha. Brat dosa Nabi Daud. Lôn peugah, reukam layeue. Reukam layeue tanyong bak ulama. Lôn peugah, Nabi Daud karab jadeh hana tamong syeuruga, meunyoe hana geupeumaáh dosa oleh ureuëng nyang syahid lam prang nyan. Ka cok peurumoh gob. Hai kon peurumoh, tunangan gob gam kawin. Nyang Nabi Daud 90 boh peurumoh, 99 boh. Kon dit. Ha, maka jih, tingkat Nabi nyang geuteurimong doa langsung lé Allah, han tamong syeuruga meunyoe dosa ngon manusia. Ulom droeneuh. Nyan ban. Meunan bang Joker, Joker Insaf. Jeuet tanyong bak gurée. Ataupun reukam siulông nyoe. Meunyoe kon keu lôn peugah singoh neupeumalée lôn. Ha, ka Imran ka peubangai ureuëng. Ha, meunan jeuet neukheun. Assalamualaikum. Mantap, lanjut semangat selalu, bro. Ilham, ya, tetap semangat. Nyoe lôn cerita tentang kisah Nabi Daud yang pernah berdosa hampir saja tidak masuk surga. Ha, lôn peureulée droeneuh nyoe beuh, Bang Ilham. Ha, meunyoe tacerita tentang kisah Nabi Daud nyan, kisah Rasul geutanyoe, Nabi akhir zaman, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lôn cerita bunoe, watée Nabi neubi bu, neubi makanan, neumeuseudeukah keu Yahudi buta nyang duek di bak sagoe, bak sudut kota Madinah. Sedangkan jih Yahudi nyan buta, hana ituri Rasulullah, jihina Rasulullah bak-bak droe geukheun, tapi teutap geupeumaáh, karena jihina keu pribadi. Tapi ketika jihina keu Islam, ya, ketika itantang Allah, nyan akan geuprang Yahudi nyan. Bahkan Nabi geutanyoe Rasulullah 27 goe geupeuék prang selama droeneuh nyan gohlom wafeuet. Lagée nyan. Nyang keu nyan, nyoe lôn peugah nyoe, kisah para rasul. Jadi peunyét-nyét, karena nyang peugah kon gurée. Padahai nyang lôn peugah nyoe ata lôn deungoe bak gurée, ata lôn baca cit. Ya, bah neureukam layeue, neupeuleumah bak gurée droeneuh meunyoe memang na salah lôn peugah. Lagée nyan rakan-rakan beuh. Hana peureulée, hana peue malée gob. Nyoe kon tajak meudawa, tapi diskusi. Joker Insaf. Beutôi, diskusi karena na tapping, maka jih lôn buka sejarah nyan. Sejarah Nabi Muhammad, kalau lôn peugah Nabi geutanyoe, Nabi akhir zaman kan. Contoh, suri tauladan keu geutanyoe umat mandum, iteunak geukheun beurangkapeue, ipeugah sihé, tapi teutap geubi péng, geubi seudeukah keu Yahudi buta nyan. Nyan ka lôn cerita. Bahkan geubuktikan oleh Aisyah, istri Nabi, geucerita bak Abu Bakar, bak ayah droe nyan. Abu Bakar juga salah sidroe sahabat Rasulullah. Sahabat Rasulullah Abu Bakar geucerita bak umat geuh, sampai trok bak geutanyoe ka tateupeue sejarah nyan. Nyan di kota Madinah keujadian jih, rakan-rakan. Sejarah Aceh ka trok. Nyoe masalah agama nyoe, sejarah Aceh lagée biasa. Masalah laén lom ilée, masalah laén peue, keuneuk typing, hana typing, peue tateupeue peugah. Ban na peugah, payah takarang ilée. Payah takarang ilée lagée cerita ikarang lé si Gam Bangai Malaya jih keunan. Ha, ikarang lôn peurampok, bacut, ipoh lé Budiman, ya, lagée nyan, nyan cerita karangan. Hana bukti dan dalil. Hana ureuëng peugah laén. Posisi di bak binéh laôt nyoe, Real Babam Fan. Real Babam Fan. Bak binéh laôt nyoe, laôt ban miet. Na awak inong lôn pat duek. Karena uroe nyoe uroe Minggu. Tetek layeue rakan-rakan. Tetek layeue beuh. Lalu lôn peugah, goe lôn nyoe untuk pribadi ka hina lôn, roh yah-yah, roh mama ka hina lôn bak TikTok. Tapi lôn hana lôn peudosa droe. Lalu lôn peugah goe. Yah-yah ma-ma kah nyang na lam kubu nyang ka geupeulahé kah, hingga paléh lôn peumeu'ah mandum. Lillahi ta'ala. Soe-soe nyang hina lôn bak TikTok, nyang kheun keu lôn, nyang caci lôn hana lôn turi, ka lôn peumeu'ah ureuëng nyan. Allah nyang deuh neukalon. Ya, malaikat saksi, lillahi ta'ala lôn peumeu'ah ureuëng droen. Neucaci lôn, neukheun keu lôn, neufitnah, lôn peumeu'ah. Tapi keu pribadi lôn, keutika neukheun keu agama, neujak pap ma, nyan ban teuh keu agama, keu gurée neukheun, nyan hana lôn peumeu'ah. Nyan payah tateunak ma, ataupun dalam huköm Islam payah koh takue. Lagée nyan. Beuh? Hana meupat dong. Teuk na roh mak-mak droen bak TikTok, roh yah-yah droen. Hai, jak takheun keu Imran, ka ilée, ka ilée. Ya, lôn peumeu'ah mak-mak droen, yah-yah droen lôn peumeu'ah. Lillahi ta'ala, hana meudosa deungon lôn. Nyan neukheun keu pribadi lôn. Nyan neukheun keu gurée-gurée beuet, neukheun keu ustaz-ustaz, neukheun keu ulama-ulama bak TikTok, neupeunyek-nyek, neuejek, neusindir. Nyan hana hak lôn, lôn peumeu'ah. Tapi nyang na hak lôn, peurangi droen. Nyang na hak lôn, teunak droen. Nyang na hak lôn, musuhi droen. Nyang na hak lôn, poh droen. Nyan ban. Kan teupat meudang? Kan dong sikap lôn? Bèk neupike lôn teuh, lôn peumeu'ah, lôn peumeu'ah. Tapi nyan neukheun keu pribadi lôn. Ha, miseu contoh neukheun. Imran Paleh nyan saat lé. Nyan lôn peumeu'ah, walaupun dosa droe. Imran Paleh nyan aneuk mata hana beutôi, lôn peumeu'ah. Imran nyan sabe-sabe jak lé, jak mita gih, jak meudahe gih, lôn peumeu'ah. Ulôn neukheun teuh. Peue nyang neukheun lah. Peue nyang teusut lam babah, nyang rukung neukheun keu lôn, nyang teupèe até lôn, lôn peumeu'ah. Ya, dari phon neuejek lôn, neusindir lôn, neuhina lôn, ka lôn peumeu'ah. Nyan untuk pribadi. Tapi meunyoe untuk neukheun keu ulama-ulama, neukheun keu gurée-gurée, neufitnah gurée-gurée, neucaci gurée-gurée supaya na bèk geuteujeuet lé seumeubeuet bak TikTok, na bèk leupah lé geuteumanyong lé ureuëng nyoe nyang na di luwa nanggroe, nyan piôh-piôh keudeh. Nyan lôn pupap ma laju, hana dong. Na bèk lé droe na bucik payah seungab. Nyan ban. Meulayi lam kubu deh ma lôn cungke tang uroe. Oi, peugah lé gob, Meuran bèk gasa-gasa. Nyoe contoh keu ureuëng laén. Nyoe hana gét. Hana gét. Teuma nyang jihina ulama gét. Nyang caci-caci gurée-gurée seumeubeuet gét. Keu contoh. Bèk hana teupat meudong. Lagée nyan lôn prinsip lôn meudong. Ha, ban. Bèk neupike hana lôn peumeu'ah, lôn peumeu'ah. Ya, pi nyang neuhina pribadi lôn. Nyang hina gurée-gurée hana lôn peumeu'ah. Dah hana hak lôn nyang peumeu'ah. Ha, ban. Nyoe lagée Mustafa nyoe kan. Mustafa Kamal. Nyoe na roh mak-mak yah-yah neuhina lôn, mak-mak yah-yah droen ka lôn peumeu'ah Mustafa beuh. Semoga beuampôn dosa dan beusehat sabe Mustafa Kamal. Ha, ban. Tolong nyoe. Mustafa Kamal, Imran Asée Bui. Lôn peumeu'ah droen. Ha, lôn peumeu'ah droen, semoga Allah geupeuleumah jalan keu droen nyang jroh. Meunyoe ma droen ka maté, neupeuampôn dosa ma droen, meunyoe ayah droen ka hana lé, ya Allah Rabbi, neupeuampôn dosa ma ureuëng nyang hina lôn dan yah ureuëng nyang hina lôn. Kareuna hana geuyue mungken lé yah, kareuna lé mak. Hana geuyue. Jak peugah TikTok nyoe, jak hina-hina gob, hana geuyue lé ureuëng chik. Lôn yakin. Yakin, hakul yakin lôn. Hana geuyue lé ureuëng chik droen jak hina-hina gob bak TikTok lagée nyan. Iban Teungku Imran, nyoe soe lom, mata sarok, até budok. Nyoe boco, nyoe lagée nyoe lom. Nyoe lôn baca lom pat nyoe. Nyoe meunyoe na yah droen ka meuninggai, neumeulakée, tameulakée beuluwah kubu beuh, ka lôn peumeu'ah ureuëng chik droen. Kareuna hana geuyue. Hana manoe lé? Hah? Hai, itarek lam ie, beuleuh. Na tarek, na tarek tanyoe. Nah, unoe na tarek kah? Bèk jak keunan, bèk keutoe ragoe, bèk jak keunan. Adek na manoe, adek? Ka trok na agam lôn, bèk seutôt lôn, nyoe lôn duek bak meukleh sabab. Rakan-rakan, TikTok lôn hana lé meusaboh pih rakan-rakan. Neublokir mandum, kareuna ka dikuasai lé gob. TikTok lôn hana lé, nyoe sagai saboh. Nyoe nyang real, nyoe pih atra barô nyoe, follower jih gohlom 6.000 habéh. Nyoe pih ka that brat tantangan, kira ju ka dilaporkan lom, ka diblok, tapi nyoe mantong seulamat nyoe. Teungku bak droeneuh jeuet tapeuleueh hajat along. Kon hana payah, bèk neusindir, bèk neuejek lôn. Ha, along. Lôn kon teungku, lôn ureuëng biasa. Teuma na lôn ék beuet sigoe-goe atra-atra nyang lôn peugah nyoe, sejarah-sejarah nyang lôn peugah nyoe, sejarah Nabi. Atra lôn meunoe bak gurée. Ha, kan? Jadi, neuejek lôn, neusindir lôn, hana masalah. Tapi bèk neuhina teungku-teungku nyang beutôi-beutôi seumeubeuet, gurée-gurée seumeubeuet. Nyoe binéh laôt nyoe, pelabuhan nyoe. Salam Imran dari Copenhagen, Denmark. Waalaikumsalam. Soe teuma nyoe? Copenhagen nah. Di Denmark. Oh. Boleh, boleh. Waréh ala ci nyoe, waréh nyoe. Ilée, follow, follow ilée. Nyoe na syedara geutanyoe bansa Aceh di Denmark. Nyoe akun barô nyoe rakan beuh. Soe nan droeneuh? Hana duek u nyang gamba buet that. Peue? Teungku Waréh nyoe.